Ento jo ma in itye ka keto cok kedi tutwal-li, jo tye ka nekowa ki kin dano. Jo-ni in iwaco ni gin ber, ka cok kedi giber mada, ento ki kin gang nyinggi rec. Kwany jami pa dano romo gin timo tic ma pe rwatte ma dit komwa wan kit ma wan watye kwede i kin gang me tic. Ka onongo wan ocito bule nongo duru-ni onongo kiwacci pi lweny ci nen dano pa aryo paka ducu onongo in icito i yeke jo okene pien jone cok kodi tutwal. An awacci mego kit agongo cwiny awaco awaco ni mego An apwoyo matek wotta ma naka yam acak ki wot bulu macalo won kom pa NRM me Adilangi. Adwogo ki kulu ma cwinya okweo. Kwora naka yam ma naka yam pe giculo ni an aculo o i wa acito bulu. Wan ka wacito bulu, kiketowa macalo bendera ni kiketo tica ki yel i korwa wan wawoto kwede wan ki waci NRM dwong mada i Acholi West. Ento lok ma giloko pe giloko lok kom dongo lobo me Pader, me Kitgum, me Agago. Woo ni wan lok wan oculo kworo pien bene wun dongo lok pa Lubanga i can ma wan ka wan ocito botgi ci wan okanyo ni woo ni dongo okanyo. Atemo explain i bot RBC ento owaco ni owaco ni pe lar ci aneno ni konywa ka kong gilunyo wek en bene obed kacel kwedwa. Actually.